Ayam murah mah, banyak bolak-baliang lah, apo. Eh, lain lagi awak tu ado bara iko, anam. Bawa banyak ayam. Bawa lah, kukuk-kukuk urang ai. Tak ado urang nembak ayam awak. Dulu mah. Ini buka teropong, lah mantap nembak. Babi lah. Ini main. Udah. Udah. Oh, itu. Gamilin yang utai ko. Boleh lah, marek-marek. Mari dah. Iko. Ayo, tompek itu ado kan? Tompek buaya aia. Iyolah. Biar. Ko baka-baka lah. Baka-baka rumah. Bukan rumah mantan. Yo. Tu kujo ni. Ah, kujo ni. Haram ah. Ko baka. Siapa ko lagi, gabut lah. Ado, tapi oke tu. Ado kujo malam-malam tu. Gi ngecamp. Nampak gabutnyo mah. Ngecamp kan dulu. Dah, dah. Ya. Au. Iya, jalan, eh. Tes. Kiro. Sa. Ndak ado ayam ni, no. Di Longkek Batu Baro. Tambulun. Sosis. Oh. Pagi baliak lai. Tak ado urang iduik mati sudah lah kan. Punai pupuk juo mah. Sehat. Bara peluru kini nembak ni? Tigo. Empat sih. Malah tu ko, Joy. Kayu gini. Oh. Iyo, gampang sa. Tak ado lua tu. Ini mah. Oh, dia nak dia, iya. Kosong, guys. Wah, nasi banyak tu. Garang-garang gile-gile tu. Ni. Mantuk lah kosong dalam masak. Baa tanak banyak-banyak tadi. Yo, baja ro, be bagolong. Hanyo kopi je den golong tu. Dak padak mangari den. Biar ngopi, ngopi, ngopi den ni. Ado ngopi moki, cap. Ampi ko ni karanat den eh. Cai, itu den kopi ni. Ngopi ni malok. Bubuik tang lah, apo nan? Ambiak ka mano? Iyolah. Urang pangurun di sayak tu, minum kopi. Dak ado, dak bawa itu. Ini macam urang, iyo sayak minum kopi. Iko masuak urang datang ikuik rombongan ko, eh? Iyo, itulah, saja tu, iko. Tadi, tadi, no. Iyo, tu bawa baliak tu. Hah? Iyo, baliak tu. Bapindan baliak tu lah, mungkin tentang aku, aku dah pindan, bilang aja dah. Bilang kita lagi mandulang, akhir tahun, untung-untung rajoki, wak. Awal tahun 2026. Apo tu lo? Kangko, wak. Pokoknyo.